Valgamaa noorte suvekool 2016. Seilame seitset merd. Seitsmenda korda aset leida suvekool toimub 18. kuni 20. juulil Kaldavere turismitalus. Ees ootavad põnevad töötoad, lõbusad mängud, kino, vinge disko ja paljuki muud. I'm not afraid if I should fall, yeah. It took some tears, oh, but together we were strong. And now I feel a burning beat inside my heart. And I feel alive for the first time in my life. Oh, baby, I feel alive tonight. You lift me up. Ole kohal, kuna sina teed sest tõeliselt lahedas suvekooli. Rohkem infot suvekooli kohta leiad www.tankla.net. Seilam seitset merd.